Bâng-èbâng, bâng-èbâng, guys. Kita review yang di sebelah timur. Ah, ancor, Don! Ancor, Don! Ghimeng bâ'na. Tao ka ghimeng, bâ. Sèttong nyocol kanan kadâ', sèttong nyocol kiri kadâ'. Gandeng. Dur. Rajâ mèlaghin kana' pentil kana'. Dhika bhâreng sapa, ro, Cong? Motor, motor. Hah? Motor. Enten ka bârâ'? Dhika laèn, Mat. Dhika rèng bhârengan, lo. Kalambhiyân, Kè. Bânnya' pettan cora', Kè. Jâ', jâ' ta' kadhibi'i kalè, Mai. Dul gemmek sapa? Jeppa'an, Cong. Coro ghâbây apa, Cong? Tao, Cong. Ini masih bikin kok apa, Cong? Dhuli mompong bâdâ bapa'na jâ, molaè ghellâ' bân tanya bapa'na, tèng dâteng bân ta' caca sakalè. Bhâreng sapa dhika, Ji? Arah, sè soro bhâreng Rama, Ji. Alah, aku raman. Adâ, bân cita tako' ta' seggân, Ji. Bo, bânnè masalah santa'an. Sè tang ponakan santa' mon nompa' sepeda motor, Ji. Bang, kadang mellè anyar sèba. Arapa? Din sapa? Kan dia sapa lagi nih? Tragana. Iya, harus sih, dengan anak eman, gitu. Perlu diajar. Èdongkrak. Belum masuk sih, nah. Iya, lah, mesti, nah. Oh, boleh. Dengan tren pasang. Butuh. Oleh kene, Rolang. Oleh kene ini ngaji. Rajin boleh, siapa sih, Rolang? Ya, anak punya, Mas. Hah? Mbak ning lorong rajin, Rolang, lao. Mangkan sapen panah lu. Ini pakai lao, Bang. Bah, bol, apa mau saya sedih saja? Bah, bol. Tak menang lah, Mas. Ada bani tangkang ya. Tang di ini kakek nonton. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Doni Asar Karapan Capi Madura. Dor. Ma' ghâ'-ghâ'-ghâ'ân. Hah? Sekarang Pak Mahmud, anu, apa? Kalau ngirim ke Podai bisa, Aqua. Bisa. Oh. Lagi bisa. Bisa itu. Lagi sepeda perempuan. Iya. Hah? Kan ngambâng mon aèng, Ki. Bisa, makanya. Talè langsung, ha? Kata apa? Boleh. Oke, terima kasih teman-teman sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, serta ikuti fanspage Facebook Dunia Sahara. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Live kok. Salam kan kok. Coba, coba, ngerti, ngerti. Coba, ngerti. Coba, coba, ngerti. Lah, ghellâ' lah sè ngone, kèng anu. Iyâ lah. Aèng ngone. Madu locol kana. Torè ghi' dâ' emma. Mon dâ' iyâ kok entar ka sono, wa' kana. Entar ka Doro, boy, buat nyari buri. Yè, entar ka Doro. Banyak buri no, lagi jalan aja saya syuting. Kalau mau tanya Roy Regal ini, guys, orangnya Roy Regal. Oke ya, teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Dunia Sar, Karapan Sapi Madura.